Bueno, chicos, y finalmente vamos a los efectos de sonido. ¿Qué serían los efectos de sonido? Vamos a agregar, en mi caso, me gustaría que cada vez que la pelota rebote contra la paleta haga un pequeño sonido como de boing, de rebote, algo. Y tal vez también cuando pierda una vida, un pequeño sonido como de que va perdiendo o cuando gane. Así que todos esos efectos, primero, ¿qué hago? Me voy en el objeto a donde yo voy a programar ese sonido efectivamente. En este caso voy a ir a la pelota. Entonces voy a sonidos y en la biblioteca de sonidos voy a buscar acá, a ver qué hay, por ejemplo, de efectos. Acá hay un boing. Ahí está. Voy a usar este boing. Entonces yo ya lo seleccioné. Miren que acá ya había uno seleccionado que es pop. Y acá está el que yo seleccioné, que es boing. Ahora voy a código. Y en código acá, donde justamente recién programábamos que si tocaba la paleta rebotaba y cambiaba de disfraz y sumaba un punto, también le voy a decir que toque el sonido. Entonces ahora voy a sonido y le voy a decir acá, pero eso sí lo voy a hacer después de sumar el punto. Y le voy a poner iniciar sonido boing. Tengan en cuenta, en este caso, en el que el juego tiene que seguir funcionando, poner sonidos cortos. Si yo pongo un sonido muy largo, ese tiempo del sonido me va a generar un retraso en el juego y en el funcionamiento del juego, así que hay que estar muy atentos a eso. Sonidos largos podemos utilizar en el ganaste y en el perdiste, donde ya el juego termina, ¿sí? Vamos a probar el sonido. Perfecto, chicos. Ahora, el siguiente efecto que vamos a agregar de sonido es cada vez que se reste una vida. En ese caso, acá en la misma pelota, nosotros programamos que si la posición de la pelota era menor a menos 155, se restaba una vida. Entonces, acá mismo vamos a poner el sonido. Vamos a ir a sonidos, vamos a elegir un sonido. Bien, voy a buscar en efectos, algo que me guste. Ustedes pueden elegir también en el resto, ¿sí? Yo habitualmente los que me gustan son los que están en efectos. Así que vamos a ver qué encuentro por acá. Ese puede ser. Ese también. Ese me gusta, es medio largo, pero está bueno. Sí, voy a usar este, me gusta. Medio largo, a veces hay que tener cuidado con eso, así que me parece que lo voy a recortar un poquitito. Ahí, como que ahí sí está bien. Vamos a probarlo. Con eso está perfecto. Ahí. Entonces ya me queda un poquito más corto el sonido para que no me vaya a interferir con el juego. Así que lo voy a programar acá. Si la posición de la pelota es menor a menos 155, restaba una vida y ahí mismo vamos a iniciar el sonido. A eso lo voy a hacer acá, en este. Ahí está. Así que vamos a probarlo. Capaz acá tenemos que reducir este de un segundo por menos tiempo, así que también vamos a probar eso. Bien. Miren, me equivoqué y no seleccioné el sonido que yo quería, que era ops, y dejé el pop. Así que vamos a ir ahí. Bien. Está perfecto el sonido y el tiempo que le toma el sonido y el que vuelve a arrancar la pelota, así que está buenísimo. Busquen sincronizar a veces esos tiempos, ¿sí? Bueno, chicos, espero que se hayan divertido con el desarrollo de este juego, que hayan podido lograr todas las etapas y que puedan utilizar Scratch para desarrollar sus propios videojuegos.